Muy buenas a todos, ¿qué tal chicos? ¿Cómo estáis? Bueno, pues seguimos en Motor y Más y vosotros diréis, joder tío, saca ya el puto coche de aquí, vete a moverlo por ahí, vete a rodar con él. Bueno, pues ha surgido otro problema, ¿vale? Y este problema es un poquito más grave. No es grave, pero es grave para poder llevármelo y circular por ahí, ¿vale? Y bueno, os explico un poquito qué es lo que le ha pasado. Bueno, pues el fallo que tiene ahora mismo el motor es que le doy a arrancar, ¿vale? A ver si podéis escucharlo. Y el motor de arranque está reventado, o sea, no vale. Así que nada, va a tocar cambiar motor de arranque y aparte, bueno, otra cosita más. Bueno chicos, ¿veis? Así se arranca de vez en cuando, pero hay que darle, bueno, el motor de arranque está ahí abajo, hay que darle un par de golpes y así no se puede estar. ¿Vale? Así que bueno, vamos a ponerle, os voy a enseñar ahora el motor de arranque que hemos pillado, ¿vale? Y aparte el sensor MAP, que ahora os explicaré qué pasa con el sensor MAP. Así que nada, como habéis visto, el motor de arranque va cuando le da la gana, ¿vale? O sea que hay que darle golpecitos y tal, y el otro día cuando lo fui a mover me di cuenta de que el coche se vino pues muy abajo. Entonces, hay una cosita que, bueno, le pasa a todos estos coches, a todos los E34, E36, con el motor este, el M50B20, no sé si en otros motores también les pasa, en los 25, pero lo que les pasa es que se les va a todos el sensor MAP, ¿vale? El sensor de masa de aire. Entonces, hemos pedido cositas, os las voy a enseñar por aquí. Y bueno, pues ya sabéis que siempre compro en Autodoc, ¿vale? Piezas para el coche, que son bastante baratitas. Y tenemos por aquí el motorcito de arranque, ¿vale? Ahí está. Vale, aquí tenemos el motorcillo de arranque, que el que tengo yo pues ya tiene mucho tiempo y lo que os digo, ¿vale? O sea, se queda pillado y no funciona, ¿vale? Entonces cuando le vas a dar pues gira internamente libre y no engancha con el engranaje, con lo cual no puede darle al volante motor y no gira. Así que, pues eso, gira en vacío y ya está. Y hemos cogido también el sensor MAP este de la marca Ridex, que la verdad, bueno, ya os digo que para piececitas como esta es lo más económico que vende ahora mismo Autodoc y funciona bastante bien, que además está viendo bastantes cosillas en foros por ahí y funciona bastante bien. A ver si puedo abrirlo con una mano, pues os esperáis un momentín. Vale, este en principio tiene que ser porque tiene aquí los 4 pines. Y bueno chicos, voy a desmontar también los retrovisores de serie, ¿vale? Porque si no lo habéis visto, no sé si os lo he enseñado ya en algún otro vídeo, creo que no. He pillado estos, ¿vale? Que son los modelos del modelo anterior. Y la verdad que me gustan mucho más. He visto preparaciones de estos coches y me gusta mucho más el modelo antiguo, que es como más tocho, más, no sé, más sólido, que estos pequeñitos. La verdad que los pequeñitos le dan un aspecto como más moderno, ¿vale? O sea, eso también hay que decirlo. Pero lo malo que tiene estos es que no, ya con el tiempo pues no sujetan bien y con el aire pues se van metiendo hacia adentro y sobre todo el del conductor. Así que nada, vamos a quitarlo, que en principio es quitando este tornillito que tenemos aquí dentro y luego irá con un pasador con el cable, a ver si no hay que desmontar todo esto, que pues no me gustaría, la verdad, porque ya lo he desmontado una vez y pues no me apetece nada desmontar la otra. Así que bueno, si hay que desmontarlo pues se desmonta. Pero bueno, vamos a intentar quitarlo simplemente así y ya está, a ver si sale. Y creo que es lo que me temía, ¿no? Sí. Como lo quieres cortar aquí en Que palma. está pillado. Sí, no. No me jodas tú. Ahora, Vas a tener que sacar. ahora hay que, ya está, ahora sí que hay que sacarlo por cojones, ¿vale? Porque... Salido. No te queda suficiente. Pero qué raro, ¿no? ¿Por qué? Ah, vale, está aquí justo... sí. Vale, bueno, pues ahora ya no me queda otra que desmontarlo, chavales. Así que... bien. Vamos a desmontar el... Joder, vaya tela, tío. Y mirad la diferencia. ¿Vale? Estos son más cuadradotes, pero le queda mejor. Así que nada, vamos a desmontar el panel y vamos a ponerlos. Bueno chicos, pues hemos desmontado ya el panel, que bueno, lo que más tenéis que tener cuidado es con las grapillas, que son una mierda, estas grapitas, ¿vale? Y luego se salen todas. Y aquí hay, pues eso, espuma, pues no sé de qué partirá.
Y pasaremos esto simplemente por aquí. Vale. Y va conectado aquí. Bueno, pues esto ahora lo apretamos. Y a tirar. Y ahora os enseño cómo quedaría con estos grandes. Bueno chicos, ya hemos puesto las orejitas al E34. ¿Qué os parece? ¿Os gustaba más antes o ahora? A ver, tengo que pintarlas, ¿vale? Y de hecho ahora creo que si tengo hueco le voy a pegar una pintadita así por encima en negro mate, ¿vale? Para que no cante tantísimo. Pero, o sea, estos, tengo que decir una cosa, ya fuera de lo estético, que a mí me molan mucho, ya os digo. O sea, a lo mejor cuesta acostumbrarse porque estoy acostumbrado a verlos con los finitos, pequeñitos, ¿vale? Pero bueno, fuera de eso, o sea, son muy robustos. O sea, a la hora de cerrar el retrovisor, ¿vale? Mira, escuchad, ¿vale? O sea, encajan perfectamente y son funcionales, que es lo que yo quería, porque los otros con el viento se me cerraban y era un coñazo. O sea que al final, bueno, pues lo he cambiado también, aparte por estética, porque me hacían falta, ¿vale? Así que nada, voy a pegarle una pintadita a ver qué tal y bueno, a ver qué tal queda. Y bueno chicos, pues ya estarían los retrovisores, ¿vale? Que a mi parecer le quedan súper bien, o sea, le quedan que flipas. Y bueno chicos, pues ya está quitado el motor de arranque viejo, que lleva 2 tornillos aquí arriba, ¿vale? Y otro en la parte de al fondo. Y ya estaría quitado, y os lo enseño cómo está, ¿vale? Este es el motor de arranque viejo, que este es el problema que dan, ¿vale? Que no gira cuando quiere y no arranca el coche. Entonces mirad, van conectados ahí los dos cables, ¿vale? Positivo y negativo, y ya está. Y el nuevo sería este de aquí, ¿vale? Que solamente faltaría pues eso, ponerlo y ya está. Esto es lo que hace girar el volante motor y es lo que hace que gire el motor y arranque, ¿vale? Así que pues eso, vamos al lío, vamos a ponerlo y ya está. Ya os digo que son estos tornillitos de aquí. Mirad, os lo enseño con el viejo para que lo veáis, ¿vale? Tenéis este de aquí, este de aquí arriba y este de aquí. Y desconectando los cables, pues ya estaría, no habría más misterio. Así que nada, vamos a seguir. Y bueno chicos, después de mucho tiempo, ¿vale? Porque bueno, tuve que dejar el vídeo a medias, ya que empezó todo el tema de lo de la cuarentena y demás, y tuve que dejar el coche en el taller. Así que no he podido terminar lo que estaba haciendo. Como David ha necesitado el taller, ¿vale? Ha necesitado el elevador y demás, me terminé de montar en lo que es el motor de arranque. Y bueno, os voy a enseñar cómo ha quedado la cosa. Que ya os digo, me hubiese gustado grabarlo para que lo vierais, pero como os digo, no he podido por el tema de la cuarentena. Así que nada, ahí estaría el motor de arranque nuevo, creo que se puede ver perfectamente, ¿vale? Y nada, me ha colocado todos los tornillos y todo, que nada más que son esos dos cables y los tornillitos que os enseñé en las otras tomas. Bueno, y esto tendría aquí con la flecha hacia donde entra el aire, ¿vale? Y aquí tenemos el conector viejo, que tiene 4 pines. Así que nada, este sí que sería el suyo, ¿vale? Así que nada, vamos a ponerlo. Bueno, se ve que el de arriba está negro, ¿vale? Y el de abajo está pues perfecto. Así que vamos a ponerlo. Y bueno chicos, pues ya estaría montado, ¿vale? Solo falta poner el cable. Ya está. Ahí estaría perfecto. Y yo lo que he hecho ahora es apretar aquí esto bien, ¿vale? El tornillito este que tenéis aquí, apretarlo bien, porque si no, esto cuando derrapéis con el coche o lo que sea, se va a empezar a mover,
¿vale? Y puede que golpeéis el sensor map otra vez y se vuelva a romper. Entonces, lo suyo es apretar eso bien. Una de las cosas que creo que le puede pasar a este sensor es que le hayan puesto en alguna época de su vida un filtro cónico, ¿vale? En la parte de delante y se habrá ensuciado todo esto. Quizás con un limpiador dieléctrico lo más seguro es que podamos también limpiarlo y a lo mejor puede que se haya solucionado el tema. Por el tema por el que lo he cambiado yo es porque sonaba un pitido, no sé si os acordáis, que sonaba un pitidito como si estuviese mal el lector, el chip que lleva aquí dentro o lo que sea. Y por eso, bueno, me he decidido a cambiarlo. Tampoco viene mal cambiarlo, porque ya os digo que esto es una cosa que se suele romper en todos estos motores, ¿vale? Y bueno, es una forma de dejar el BMW pues mejor todavía. Bueno, vamos a hacer la prueba de fuego ya, ¿vale? Así que vamos a arrancar el coche, a ver si suena algo. Bueno chicos, parece que está todo bien, ¿vale? Sí que suena un pequeño, como si pasara corriente por algún sitio, pero no es el pitido que sonaba antes. Así que, no sé, creo que ya estaría solucionado. Lo iré probando cuando saquemos el coche del taller, ¿vale? A ver si va todo bien, pero en principio estando nuevo, ya os digo que no debería haber ningún tipo de problema. Bueno chicos, escuchad cómo suena, que suena todo redondísimo y por eso me encanta este motor. O sea, sé que no es el más potente, pero es que suena todo genial. Así que nada chicos, espero que os haya gustado el vídeo de hoy, aunque ha sido en dos partes bastante largas de tiempo entre la última toma y la que he podido grabar hoy, ¿vale? Tengo que decir que la marca Ridex es una marca que está bastante bien, o sea, tiene productos que son bastante económicos y funcionan, o sea, que es lo único que nos hace falta. Así que con eso nos vale, o sea, que compréis una cosita que sea económica y encima funcione bien, pues ya está, ¿para qué queremos más? Así que nada chicos, espero que os haya gustado el vídeo de hoy, suscribiros al canal si no lo estáis y hasta el próximo vídeo. Adiós.